Hey, apa kabar semua? Kembali lagi bersama saya, Sugita, di channelnya Geogita, di channel yang paling ambyar, yang ter kepak jeng. Jadi, video kali ini aku bikin tutorial chord gampang lagunya Wayan Sumade yang berjudul Sesai Punyah. Kita berpantun dulu deh. Sekerat bir membuat kita bertemu. Cakep. Pohon kelapa jatuh di selokan. Cakep. Seberat apapun beban hidupmu, jangan lupa mabuk-mabukan. Ya udah, kita ke tutorialnya aja ya. Let's go. Gesekannya down, down, up, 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 down, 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 down. Nah, sekarang kita ke chord. Chord intro sama verse, chordnya sama, yaitu G, D, E minor, C, D, G, A minor, E minor, D, G, D. Sekarang kita ke rap. Rapnya C, G, D, G, C, G, A minor, D, G, dan D. Sebenarnya lagu ini ada interlude-nya. Nah, interlude-nya itu chordnya sama dengan intro ya. Kita nyanyi aja yuk. Mula saja tiang demen mamunyah, nanging tiang nu inget kén pianak somah. Pesu semeng mulihné kadang peteng. Ento ulian tiang besing lah geginan. Ketimbang tiang ngoyong jumah, bisa-bisa tuah kal nambah masalah. Dungan tiang pesu melali, ngalih timpal kal ajak mamunyah. Ibi ba punyah, tuan masih punyah, di kéngkéné sing neked ban jumah. Ibi ba punyah, tuan masih punyah, ané penting tiang sing ngaé masalah. Ampurayang yéning tiang nuturang, unduk pajalan idupé né rasayang. Ulian emet sing ngelah geginan, dumakada tiang sai punyah. Ibi ba punya, puan masih punya. Di kéngkéné sing neked ban jumah. Ibi ba punya, puan masih punya. Di kéngkéné sing tepuk ban umah. Ibi ba punya, puan masih punya. Di kéngkéné tiang ngemasin ngutang. Ibi ba punya, puan masih punya. Ané penting tiang sing ngaé masalah. Mula saja tiang demen mamunya. Demikian tutorialnya, semoga bermanfaat. Sekian dulu video dari saya. Kita ketemu nanti di video selanjutnya. Jangan lupa like, komen, dan subscribe. Dadah!